Yo, mis panas, estoy comiendo uva. Todo esto que ustedes ven, pura uva. Uvita deliciosa. Con lo que se prepara el vino acá, en esta zona de Ciudad Real. Miren, vea, ahí les muestro. Hectáreas de uva. De esas que estoy disfrutando. Dulcecitas. Saludos, mis parceros. Desde aquí, desde Alcázar de San Juan. Un saludo para todos mis amigos. Dios los bendiga.